Assalamualaikum, urang nan rami. Kami mulai kaba jo carito. Randai dipentaskan di galanggang ko. Carito adaik jo anak nagari nan tibo ka uji cobaan. Sutan, pailah ang ka lapau. Mak ingin barundiang soal diri ang. Iyo, Mak, tapi Sutan sibuk bana. Zaman kini indak paralu lai adat-adat nan kuno tu. Oi Sutan, kato ang tu salah bana. Adaik indak lapuak dek hujan, indak lakang dek paneh. Tapi, Mamak, dunia alah barubah. Anak mudo kini harus mandiri. Mandiri indak bararti malupo asal usaho, adaik jo syarak itulah panyangga iduik kito. Sultan, barundiang urang kampuang itu ribet bana. Ikuti jalan awak surang ajo. Yo, hiduik bebas labiah rancak. Iyo bana kato kalian, adat tu kadang manghalangi langkah. ati. Jalan nan salah dikiro bana, lamak di awak pahik di hati. Kawan manjauhi, kampuang indak manarimo. Sutan, barajalah dari kasalahan. Adaik indak manyusah, adaik mambimbiang. Ampun, Mak, ampun, Mamak. Sutan salah. Sutan lupo ka adat jo urang tuo. Nan salah kito luruihkan, nan kusuik kito salasaikan. Bulek aia dek pambuluah, bulek kato dek mufakaik. Mulai kini, Sutan barjanji manjago adat, manjago diri, supayo indak lupo jadi anak nagari. Alah sampai ka ujuang kaba, randai ko kami sudahi. Jikok ado kato nan salah, maaf dipintak sapanuah hati.